Ziarah doang, Rin. Ziarah doang. Nggak ada masalah. Dia bisa madan Farhan. Nggak ada masalah. Keselamatan. Hah? Skip, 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 skip. Angkaq aku video, aku klarifikasi bareng. Klarifikasi apa? Hah? Keinget sehari. Hah? Aro, maraq sekeq mame leq dunie kamu ya. Kepeng penempah kadun. Angkaq aku video apa salah? Perumpamaan. Sehat, Bang, makan. Oh. Wan boy ke Cimol, lueq laguq uleq titem payu. Menara setengah jelo. Au pas main anu, keranjang, ayo, Dermaji. Ame, ame. Angkaq berarti wah ndeq naraq kata-kata balikan, angkaq Ceparhan, ndeq naraq wah. Garis merah. Tahu, jodoh nih. Aja. Berharap ja laguq. Yo, sang. Weh, Majid ya, ke foto bareng leq julu. Mbe te milu dah. Maunya kan lu yang berame lu. Kan te milu dah. Ilah, ilah, batur maran. Hah? Ndeq. Apa sih ndeq cocok? Kembe ndeq cocok. Pecek bedoe ne. Ndeq, masa meno jaq bon tepete. Araq jone. Kak milo-milo ah. Kak, aku truk jauh kene ane kuleq. Be selamet deh, araq video ne. Kan ini macem-macem. Kan ada foto jok ngaji. Teh, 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 bareng-bareng teh. La ilah, ndeq tao entan befoto. Iya dong. Enggak. Weh, iye tam kace berayen pade. Oh. Ndeq tao tempat temu. Oh, lupaq aku merariq. Weh. Aku jaq vlog Ririn doang aku. Weh, berayen ning aku bedie, astagfirullah. Ya, Ririn mau jadi personil lah. Mau jadi penyanyi. Bos. Ane sembilan ane. Saya nggak usah diganggu gugat itu. Darah indahnya itu mantan. Yang mana? Kamu ini. Kamu ini. Buat dia itu. Nanti saya bilangin sama dia. Oh, bilangin dia darah indah.